ruang lagi. Turu-turu. Kucing mahal. Isian. Ya. Baca sih. Ya. Wajahmu. Makan dikasih lele kak kalau malam guys, selamat malam, selamat beristirahat. Masih ngomong nih Heli belum tidur. Mantap ya. Malam guys. Dikasih lele nggak mau makan. Dasar kucing mahal, maunya enaknya sendiri. Baru jaring nih tadi, tapi nggak mau makan. Kasih nih sama Heli aja. Makan Hel. Makan. Habiskan. Selamat pagi. Selamat beristirahat.